Iko yo bana ko mah. Indak den sangko rigo-rigo pipik sinanduang mamakan padi. Ndak den sangko lo bak cando iko. Ha, kiro waang makan padi den yo. Kok dapek lah den ketua partai ko gak ciek pipik ko ah. Den agiah. Den kaduan ka Pak Wali. Mati ang. Jadi kito danga Pak Wali ko ngadu ka Pak Wali ko ah. Kok ndak tu den bawa na ka polisi, mati. Masuak kantua polisi. Kok ndak ka rimob, ditutuah ang. Ha, baa pangana. Ndak ka takuik. Pipik ko nan sabana sikua ko nyo. Tapi kawan-kawan den banyak. Andeh yo padiah ati den mancaliak. Padi wak sorang se den ditutuah cakai ko ha. Ha, bantuak tak babanak se. Oi, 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 oi. Sia lo ko namo oi den? Manga One mangecek-ngecek sorang tu? Lah maruyan One. Eh, manga lo wak den batatanyo muruyan manga ngecek sorang? Jan takah itu bana, Ne. Ongkoh ndak bara doh. Biaya ubek ko maha. Bantuak urang sakik nampak dek den, Ne. Ah, jan takah itu mangecek. Oti, Wel. Baa ndak ka sakik ati wak den? Caliaklah pipik ko, ah. Baa garan? Sabanyak tu padi urang, padi wak den sorang nan disosoh, eh. Baa kok takah tu? Ah, itu lo nan padiah ati den manangana, ndak jaleh dek den carito itu. Ondeh, yo ibo wak jo One ko, ye. Tapi, Ne, One tambah berang, tambah kamek nampak dek ambo, Ne. Rayu lah wak den, Bang. Iyo bana, Ne. Apo mukasuik Ciwel ko? Kok bibia One bantuak asam sauleh. Ndeh. Iduang One bantuak pauh di layang. Pipi nan bantuak pauh di layang. Ayo pipi tu mukasuik ambo. Ako iduang bak mantimun bungkuk, Ne. Ndeh. Kok kaniang, Ne, bantuak mingkuang di kubak, Ne. Ako manghina wak den waang ko mah, Wel. Manghina baa lo kecek One, ambo Masuak buah-buah di muko den sadolah, eh, apo mukasuik ang ko? Iyo, bantuak itu nan tampak dek ambo, Ne. Ajan takah itu mangecek lai, manga nak ang giliang se kacang sakali tu ang kuah makan den. Lang samoan den jo rujak tapi lawik nampak dek wak den ko mah. Manga One takah itu bana. Maso One takah itu bana jo ambo. Iko nan nampak dek ambo bantuak tu, Ne. Ini ka mungkin muko wak den nan samoan jo buah-buah. Bak kecek urang dahulu mah, Ne. Onde, dagu e bantuak labah bagayuik je mah. Ah, bantuak itu kecek ambo. Mulo ka indak dek One. Makasih, Wel. Aden ko sabananyo iyo kecek urang-urang, eh. Rancak indak, manih indak pulo, tapi kamek wak den nan labiah, cek lah. Itu mangko kecek urang-urang jan didanga, Ne. Kecek urang didanga. Kecek awak se lah maleh awak mandanga. Maleh mandanga, apolagi satangah urang, salipanuah urang kan tak bisa awak mandanga. Ayo tibur jo den Ciwel jo Eti ko tibo. Oh, tujuan ambo kamari jo untuak itu, Ne. Ha, untuang lah, Wel. Kok ndak den sakik ati na jo pipik wak. Basadih-sadih One nampak ambo dari jauah tadi. Pipik kan umaik padiah ati den, Wel. Baa pipik ko, Ne? Padi den jo tutuah mah. Lah iyo padi One ko ko? Wak den kalau mananam ko ndak tangguang doh, Wel. Wak den kalau ndak daro ko ndak den tanam di sawah den ko doh. Iyo, tapi tu mah. Lai jaleh dek One anak daro ko nyo kaja dek buruang. Apo lo mukasuik Ciwel ko ko ah? Indak picayo, Ne. Jan sangka bana buruang ko nyo kaja ko mah kalau anak daro ko. Oh, baitu tu yo. Takah tu tu, Ne, ancak One tanam lai ampek duo. Nah. Kok ndak IR 18 tu ah. Hoi. Kok ndak IR Maongga ado jo tu. Banyak IR ko lai mah. Eh, IR Maongga ko ka mamak wak den ko mah, Wel. Jadi sabuik. Alah, iyo talumpek lo muncuang ambo, Ne, ah. Ah, tu mah gaek ko tibo ah. Alah. Oh, aden ditenakan ni awak tu, den ndak tantu doh, Wel. Talingo angin lo kan gaek ko, yo. Lo tasabuik namo yo dah. Lo tibo lo. Tibo sakali, yo. Andeh mandeh, apo lah garan, Ne? Ha, tu ah. Cubo awak danga lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maongga atau Molo? Oh yes, Molo. Maongga atau Molo? Oh yes, Molo. Maongga atau Molo? Ah, panek dah nah. Tu, Bang. Eh, salam Maongga lu, salam. Ah, salam, cek tu Maongga. Ah, barasih. Eh, barasih. Baliau ko karajabat dulu mah, hati-hati ngecek inyo. Karajabat malah tu, karajabat. Pejabat. Ah, itu nan makasuik. Ah, karajabat ko ne. Pejabat tu malah caliannyo dek Iwel. Ne, ne. Hai. Tolong je lah kena urang ko. Pagawai untuang honor lo ko. Dia tadanga. Pagawai honor. Pagawai honor, pagawai kantua gubernur. Oh, kantua gubernur. bungo. Oh, macik baliau ko dari. Yo, itu musim munggah. Lai tantu. Bantuak gubernur ko bara tingkek ko yo? Ampek. Ampek? Ya. Puncak liang-liang ampek ongga lu. Tinggi tampek ongga ko nak, Nek. Ndak mamacik. Ah, deh, tu. Iyo. Sajak gampo sajo maluncua ka bawahnyo. Patuiklah turun maongga kini, Nek. Iyo. Ah, kini ongga lah pansiun. Nah. Tu kau cagur kan, ya? Tu cagur ni, ah. Ah, lo mambuek, anu, maongga datang kamari ko, ah. Ah, ko ah. Pucuak dicinto, ula pucuak nan tibo. Hah? Kok ula pucuak? Mukasuik iyo ulam tibo. Oh, tak tu. Dari jauah lah den layang pandang jauah ko. Den tukiak lah pandang dakek ko. Iyo. Nampak urang iruak batigo den. Den cingek-cingek. Kiro neh. Iyo. Aciwel. Iyo. Ko sia namo pajangan nek ko? Pajangan nek sia namo ko? Eting. Eting namo Ming ko. Oh, Eting mo ko? Ya. Lupo ngga. Ah. Ko bitu ah. Hah? Ongga sajak pansiun ko, kan lacok duduak sorang. Amak kan alun lai. Ayo. Ongga jak dulu kan balagu jo mah. Iyo. Pado ongga balagu sorang, nyo antan urang ka ujuang tu ah. Ah, ka indak ruang belok kiri tu. Ah, ko nan mabuak ongga deh. Ah, iyo, iyo. Takana lah dek ongga kalian batigo. Mako mancagur ongga kamarin. Deh. Tu bah, balagu ah. Suai. Itu bana bagus ongga. Barampek kito balagu. Pas. Lai sabana ko, Ngga? Lah. Den ko mah. Sia, Ngga? Mantan pop singer den ko mah.